Ja, tikilluaritsi. Aap. Ja, tikilluaritsi maanga Arctic Winter Games 2016. Maani Inussivimmi ullumikkut suloqarnermi unammillutik aallartipput. Tassa ullaaq qulinut unammillutik aallartipput. Unamminerit siulliit qulininngaanniit aallartippoq. Tikilluakutsooritsi. Tassa ualermanna aallakaatitsilaassaagut maanngaanniit Inussivimminngaanniit. Tassa aallaqqaammut oqarsinnaavugut suloqarnermi nunani assigiinngitsuni unammeqataasoq kikkuunersut. Tassa nunaminngaanniit uanngaanneersuupput Alberta North, Alaska, Northwest Territories, Nunavut, Nunavik Quebec, Yukon, aamma minnerunngitsumik Kalaallit Nunaat. Tassa ualermanna aallakaatitsinitsinni aallaqqaammut inuit marluulluta aliikkutassarsiortinniaraluassagassi ajunngitsumik. Tassa uangaavunga Hans Boesenip saninniipporlu Albert Damgaard. Tassa uanga oqaloqataasarumaarpunga. Hansi naalagaagallarpoq. Joo. Tassa tamassi nalunngilarsi Albert Damgaard ukiorpassuit badmintonertarnikuuvoq, pikkunavissunik unammisarnikuupput qanga inuusunnerugallarmata. Massakkut sungiusaasorsuaq pikkorissoq suli. Alberti, ukua isiginnaakkagut immaqa taalaariarutsigit kikkunukua unammisut? Tassa uanga Nunavermiut illersulaartarakkit, Anna Lambimik ateqarpoq. Nunavutminngaanniit taavalu Yukoniminngaanneersoq Kathleen Mooneyimik ateqarluni. Oqarsinnaavunga Anna Lambe Nunavuminngaanniit førstit ajugaasimasoq, massakkut siuaqqalluni 6-4. Kisianni massakkut malunnalaarpoq inuusuttuunerugamik, ullumi ullaaq unammisut angavilliugamik. Aap. Pikkorinnerulaartut malunnarpoq ullaaq. Taava massakkut meeraanerugami soorunami ima pikkorinnera ima amigalaartarluni. Kisianni isiginnaarlugit assut nuannerpoq. Immaqami aasiit imaattassaaq aallaqqaammut unamminerit ukua unammeqataasut pikkorissusaat ilaatigut assigiinngilaartarlutik aappaa pikkorinnerungaatsiarluni aappaalu immaqa aatsaat ungasinngitsukkut paamittalersimalluni taava ullut tulliuttuni ingerlanerani immaqa pikkunarsiartuaassapput aasiit. Suu, tassa pikkunarsiartortarput makkua puljaninngaanniit nummer 1-tut ingerlaqqittaramik. Aap. Taavalu nalunerit pikkorimaarpallaanngitsut peersineqartartik. Tassa semifinaliupput ila. Semifinalimi tassa pikkunarsisarput assut. Ja. Kampit. Suu. Tassa aamma taasinnaavarput malunnartoq kalaallit Alberta Northilu pikkorinnerni ilaasut taakkua finalikkunnia naapittarumaarput. Suu, tassa aamma uanga taanna maluginiarpara, ukiut marluk matuma siornatigut Fairbanksimi dommereqataagama tassa kalaallit ima taakkulu Alberta Northi naggataatigut imminut unammisaqattaaramik aamma takusinnaasara malillugu aamma allanngorsimanngilaq massakkut taanna. Tassa massakkut immaqa saariarta unammisunut. Massakkut Nunavermioq siuaqqavoq 10-9. Una tassa qaninneq Massakkut saavilersoq pikkorinneruvoq. Tassami ingerlalluarneruvoq massakkorpiaq suna pissutigisinnaassavaa. Tassa immaqa teknikkiginnerulaartutut malunnarpoq. Nunamormiut maluginiarpakka kineserinnguamiigunarpoq sungiusaasoqartoq. Suu. Tassa assut pikkorissiallassimappat. Sungiusaasaappaa takkuppoq immaqa Amerikkarmioq. Taamaalluarsinnaavoq. Suu. Ja, ja. On court number 1, match number 52. Kisianni sungiusaasut apeqqutaasaqigamik, Michael Betts from Yukon against Peter Hicks from Alaska. Inuusuttuakkakkat kakkassereernissaanut. On court number 1. Suu. Umpire Alice Smith. Taavalu aamma unnammisap suna sanngiiffigineraa aamma sungiusaasup takuniartarsimassavaa taavalu taanna tunngavigalugu siunnersuisarluni qanoq iliussanersoq aat. Suu, tassa taamaalluinnarpoq. Kisianni makku inuusuttuaqqat qanorsuaq badmintonersinnaapput kisianni sungiusaasoqarsimanngikkunik pikkorissisinnaannginnami. Ima ingammik catcherip tigummisarnera apeqqutaasorujussuugami. Aappi. Massakkullu aallarteqqipput 12-10. Anna Lampe siuarpoq. 12-10. Dropperluataavippa. 11-12. Iluatsillugu dommerinut pipallalaarutta ima nunani assigiinngitsuninngaanniit aamma dommereqartaratta, dommereqartarami Arctic Winter Gamesertoqaraangami. Massakkut 2016-imi Arctic Winter Gamesimi dommerit suminngaanneersuuppat? Tassa kalaaliinnaagunarput ima ilaasut, kalaallit dommerit amerlangaatsiarami Nuummiittullu Ilulissarmiullu illit aamma immaqa nalunngilat dommerioqatigiit kikkorpiaat. Suu. Tassa imaasiorsimavugut, dommerit Ilulissaninngaanneersut tassa qujanartumik amerlagamik taavalu aamma eqqaasinnaavarput ungasinngitsukkut Ilulissani bymesterskabiukkuni, kredsmesterskabimi iluatsillugu sungiusarnerami, Arctic Winter Gamesertoqartinnagu, dommerinermini aamma tuluttut dommeriusaqattaarsimapput tuluttut oqalullutik. Tassa massakkut piareersimalluarlutik maani kalaaleqatigut dommeriupput. Suu. Immaqa massakkut unammisut isugutsigu tassa massakkut Anna Lampe siuaqqavoq 17-13. Oqaatigisinnaavarput kampip tullia pissanganartuussasoq tassa Kalaallit Nunaanninngaanneersoq Victor Langholst unammissagami. Alberta Norsaminngaanniit Drew Bertelli Martininni. Taakku pissanganassapput uku naammassipput. Aappi. Tassa massakkut 19-13, 21-moortarput. Anivoq. Matchbold. 20-13. Ja, 21-13. Ja. Tassa Nunamormiut ajugaavoq. Kisianni imaattoq aamma eqqarsaatigissagutsigu unammiffipput assut torrallataalluinnarmat. Elektronisk tælleapparateqarpoq. Tamakku ilikkaassimagunanngilaq Alaskakkunni, Yukonikkunni. Aappi. Assut proffitut isigivaat assut torrallat. Suu. Taavalu unammineq naammassigaangami ingerlaannaq ima assileriarlugit internettikkut pisarpaanngooq. Tassa nunarsuarmi suminngaanniilluunniit malinnaasinnaapput. Immaqa angajoqqaajusut nunani allaninngaanniit pissangallutik tassa ingerlaannaq takusinnaavaat. Ja. Så. Uaniipput. Kamp nummer 12. Aap. Nutaat. Så. Ja. On court number 4, match number 54, male singles juvenile, Dhruv Patel from Alberta North against Victor Langholz, Greenland. Ja. On court number 4, umpire Christian Degn. Ja. Arfineq-marluk qeqqanut. 18.30. Jep. On court number 5, match number 53, male singles juvenile, Elijah Nukti from Nunavik, Quebec, against Steven Masher from Northwest Territories. On court number 5, umpire Nikolai Geisler. Tassa massakkut unammisut tullissaat ukua takusinnaavasi. Kissasserlutik aallartipput, tassa unammilerput ungasinneq Kalaallit Nunaanninngaanneersoq Victor Langholz. B-67. B-67. Nuumminngaanniit. Kalaallit Nunaanninngaanneersorlu. Ja. Taava aana qaninneq. Neriuppunga atsiaq kukkuallaarnagu tassa. Dhruv Patel, ja. Dhruv Patel. Alberta North. Albert illit Victor Langholst ulluinnarni sungiusartarpat arlaatigut inuttaa Tassa qanoq ittuunersoq oqaluttualaaruk. Tassa sungiusartuaannartuuvoq, assut pikkorissuuvoq. Taava kisianni immaqa teknikkimi immaqa kakkappallaanngikkaluarluni kisianni imaattoq, kondiittuaannarpoq. Assullu unamminermi pikkorittarluni. Taava immaqa uggualaarsinnaavunga kampi siulleq unammisassaa una Indiamiorpasilaartoq inuusuttoq Dhruvi. Aap. Assut pikkorippasippoq. Aap taakkua Alberta Northiminngaanneersut nukappiaraq pikkorittartorujussuugamik. Kisianni ajorpallarnavianngilaq, aappaatigut ajorpallarnavianngilaq, imaattoq ajorsassaguni, imaattoq nummer 1 ingerlaqqittaramik taakku ilimagilluinnarpara taakku marluullutik ingerlaqqissasut. Aappi. Kisianni immaqa assigiinngitsornerminni eqqornerlulaaginnarsimapput. Kisianni tassa una Indiamiuusannguaq assut pikkorippoq. Malunnartorujussuuvoq. Suu tassa taanna aatsaannguaq eqqaasarput. Kalaallit Alberta Northilu unammilluartaramik Arctic Winter Gamesimi. Suu. Tassa taakku ima semifinalimi naapittuaannarpagut taakkua. Kalaallillu ajugaannarsimallutik semifinalikkunni imaattoq. Kisianni massakkut tassa pissanganassaaq assut una Alberta Northimiut kakkangaatsiarpasikkami. Imaassinnaavoq Victorip kondiminik ajugaaffigisinnaassagaa. Yes, massakkut tassa aallartilaarpoq, kinaana dommeri? Tassa dommeriuvoq Christian Degn. Ilulissaninngaanneersoq. A-0 spil. Tassa massakkut malunnartorujussuarmik taktikkiusallutik unammipput. Victor siuarpoq 1-0. Ja. Pikkuvoq. 2-0. Victorimut. Piareersimanngitsoorluni smashertippaa. Qanoq taassavarput, Dhruvimik ateqarpunga. Dhruv. Dhruv, Dhruv. Suu. Okay, immaqa sungiusaasuat aperisinnaavoq qanoq ateqarnersoq. Tassa. Assut malunnarpoq pikkorissut. Assut teknikkigippoq Alberta Northimioq. Tassa Victorip naatsorsornerliorlugu tigunngitsoorpaa. 3-2 kinguarluni. Tassami apeqqutaasimassaaq ila ima arsaq illuanut pisinartussaassagumannginnami apeqqutaasorujussuussaaq. Ima Female single, juvenile. Atuarniassallugu akeraa qanoq piniartarsanersoq. Taamaammat ilaatigut apeqqutaasartorujussuussaaq coachimik taaneqartartoq qanoq siunnersuissanersoq ila. Suu, tassa ima uanga coachiorusussaagaluarpungaluunniit inuttaa nalunnginnakku. Aap. Ja, ja. Kisianni aamma Victoria ilikkaassimagunarpasinngilaa ima takisoorsuarmik unammisaqarluni. Qassiinnarnik ukioqaraluarnerpoq una. Qassinik ukioqartarpa angajulliit nukarlerni? 16 missaani. Ja, 16, 18 missaani. Unammisarput. Ja, 6-4 siuarpoq Alberta. Immaqa Victor immaqa annilaangalaarsimassaaq. Assut ikiorusunnaraluarpoq. Aap. Tassa imaat paatsiuukkaangamik, unamminissaq pitsaaneq puigortaramik. Kingualaartillu inuusuttuartoq taamaattarami. Taava pisariaqanngitsunik kukkusaramik. Soorlu massakkut ila pingasoriarlugu kukkuvoq. Pingasunillu imaat pointit tunillugu. Aamma ilaatigut malunnartarpoq. Unammineq siulleq. Pissangassutigilaartaraat ilaasa unammeqataasut. Suu. Soorlu aamma uanga ullaatungaa dommeriugama ataaseq første sætimi ajorsangaatsiarluni anden sætimi ajugaavoq. Taava tredje sætimi ajorsallatsiarluni taamaammat massakkorpiaq taamatut isikkoqaraluarluni, allanngoriataannaavoq Victor imaat ingerlanera aat. Suu, tassa aamma apeqqutaassaaq aamma qanoq sungiusaasoqarnersoq ila. Imaassinnaavoq kukkusorujussuarmut oqartoq kisianni aamma imaassinnaavoq qallunaatut atorlugu guldkornit tunigaa. Aappi. Kisianni aamma amerlavallaannik oqarfigineqarsaarlugu. Kukkussutereerai immaqa taallugit taasarlugit tassa. Suu. Kisianni una assut pikkorippoq. Siuaqqavoq 11-4. Uanga isumaqavippunga ingerlaannaq smashigassaq smashertariaqaraluarai Victorip. Aappi. Taavalu asuli droppiinnarnagu siullermik. Imaat, naluara arlaatigut oqarfigitissimanersoq taamaaliussaatit. Kisianni massakkut paatsiorisimaalaarpasi pinuttaa. Suu, maluginiarpara pissangarpasilaartoq. Suu, assigiinnangajassuarmik imaat netsit peqattaarpaa. Immaqa clearnerulaartuunik, takusinnut pinerulaartuumik taamatut. Taava aqullugu. Kisianni aamma Victor imaakkami aallartikkaangami pikkorisisartorujussuuvoq. Kisianni immaqa massakkut siuarnera annertuallaalaarpasippoq, taavalu inuttaa annilaangarpasilluni. Aap. Kisianni tassa tamakkununnga assut pikkorittarami imaattoq. Opsamlinginut. Aappi. Kisianni immaqa tassa annilaanganermini tigunngitsoortarpoq. 16-5. Assut. Peqatarpasippoq annilaangarpasilluni. Kisianni kingusinnerusukkut comebackeraataannaavoq, inuttaa uanga nalunngilara. Tassami unammineq aana siulleq. Soorlu aamma oqarputit 1-2-lu ingerlaqqittussaapput, imaassinnaavoq una kissassaatitut tiguallaraa taavalu 56, female singles. Unamminerup ingerlaartuartillugit. Emily Hoff won with a walkover. Pioriartuassagaa. Taamaalluinnarpoq. Massakkut pointit akikitsut pingasut pivai, 8-18. Tamakkua smashigassani, smasherneq ajorammigit. Iluatsippai. Cleari. On court number 3, match 57. Aamma saavernini iluatsissinnaagumigit massakkut naappallaalaartarami ilaatigut. Mana. Suu. Takora. Sorry. Aallartinngikkuni tassa ajorsarataannaavoq, ila. Kuensa from Tassa tamakkuninnga pikkorikkami assut. Aap. Smashersaarninnga taasarpaat. 10-19. Tassa assut ippigivaat tamakku kort drop-in taasarpagut, tunuata tungaani bagbaneminngaanniit droppit assut pikkoriffigivaat aamma takigami. Aap. Massakkut 11-20. Oj, iluatsippaa. Tassa massakkut 21-11 ajugaavoq Dhruv Patel. Victorilu aqqanileraaginnarluni. Kisianni assut malunnarpoq inuttaa pissangasoq, annilaangasoq. Aamma takusinnaasagut kineserinik immaqa landstrænereqarpoq. Suu. Taavalu una arnaq sungiusaasoq aamma eqqaamavara aamma 2002-mi maani sungiusaasuusoq. Suu, tassa taanna arnaq ukiorpassuit sungiusaaqataasarnikuuvoq aamma takunikuuara badmintonillaqqissorujussuaq. Suu. Ippikkut sungiusaasullu Sunimik ateqarpoq ilaa? Ja, Rune. Sune. Rune. Joo. Sune. Qanoq oqarfigisassanerpaat? Tassa neriuppunga aappaatigut oqarfigissagaa nuannaarluni. Upperalugulu. Upperalugu unammissasoq taavalu immaqa aamma oqarfigisimassavaa soorlu illit aamma aatsaannguaq eqqaavat smassiassat smassertassavai. Saavinilu takinerusullu immaqa saavertarluni. Suu, tassa aamma. Imminut aamma misigisimassaaq aallartinngitsoortutut. Suu. Silaanni taamaannartarami. Sættisiullu soorlu. Imaluunniit aamma kampinaariataartut ila aallartissimanani. Suu. Soorlu aatsaannguaq smassiassaq aamma smassinngitsoorpaa. Victor. Qaa, kom nu. Taama oqarfigaarpaa. Yes, kinguarpoq 2-1. Tamakku tassa taamatut. Saassusseriarluni, saassussartalluni. Tassa aamma tullissaani taamaassaaq. Opsamlingilu pikkorippallaannginnami. Massakkut smassissavaa. Ja. Droppernagu. Taama ajornanngippallaarujussuaqigami. Clearerlugu. Okay, taava anivoq. 3-2. Tassa landstræner oqarfigerpallappaa ajunngilluinnartumik ingerlagaluartut aatsaannguaq. Kisianni aatsaat tassa misigisimassavaa imaattoq. Aatsaat aallartittutut immaqa misigilersimassaaq. Aappi. Kisianni misiginngilanga suli aallartittut. Smasseriarlugu massakkut taava siumut ilaa. Ja. Tassa taamaattussaavoq. Suu. Asulu droppiinnarlugu siumut imaattoq ornissallugu ajornanngitsuararsuuvoq. Ilisarnarsiartuartutut piartuaalerpoq quanartumik Victori. Match 58. Tassa nalunngilarput. Female singles juvenile. Konditioniillunilu arpallaqqissorujussuusoq suna tamaat tigusarpaa. Against Briella Bordy from Northwest Territories and was smasserpaa 5-4. Umpire is Hans Lyberth. Uu, ja. Aamma tassa anivoq. Imminut upperinerulaartuguni tassa assut pitsaassagaluarpoq Victor. Immaqa tassa aamma ilimagilaarpara soorlu massakkut kuttaaqattaarnera malunnarpoq sapaatip-akunnersuaq sungiusarneqannginnamik. Aappi. Iluamillu aatsaat ullaaq sungiusalaarlutik imaattoq. Sapalakunnersuaq tassa kamptræningeqanngillat. Tassa neriussaaq nalunngilara pitsaanermik badmintonersinnaasoq. Suna peqqutaava sapalakunnersuaq badmintonersimanngimmat? Tassa ukua ima, qanga maanna marlunngormat kingullermik sungiusarput taava halli tamarmik matugamik. Piareersaasut Arctic Winter Gamesimut imaattoq. Hallillu matoqqasarsimallutik. Aappi. Taava imaassinnaavoq ila makkua unammisaat soorlu Victor unammisaa immaqa ulluni kingullerni aallartinnatik paamilluarsimallutik Victorikkullu sapaatip-akunnerata badminton sungiusarsimanatik. Suu, tassa aamma dubilertulluunniit iluamik sungiusaqatigiinngillat suli imaattoq, tikinneri kingusinnermik tamarmik. Taavalu maani unammiffissat piareersarnikuugamik. Kisianni aamma ajornavianngilaq. Pitsaasiartorumaarput makku unammisaqattaaleruni. Hallilu ilikkariartorlugu aamma. Suu. Tassa massakkut kinguaqqavoq 11-4. Tassa neriussaavoq massakkut sukataarluni piumaartoq. Aamma eqqaasannarpoq ullaaq tassa kalaallit tamarmik unammisimammata. Singlini angajulliit niviarsiaq nukappiaqqallu. Eqqaamasakka malillugit tamarmik ajugaapput, ja. Suu, ilumoorputit tassa eqqaasannarput, Cecilia Josefsen Josenius ullaatungaa unammisimavoq. Puljevinerinngorlunilu. Puljevinerinngorlunilu. Taava aamma Milka aamma. Aamma Milka Brønlund. Pingasoriarluni unamminermini aamma ajugaasimavoq. Tassa aamma puljevinerinngorluni. Taava aamma Tuke Ketva aamma pingasoriarluni unammisimavoq aamma ajugaasimalluni. Tassanilu aamma puljevinerinngorluni. Aappi. Aamma una arsarneq. Sisamaat aamma. Nuka Mark. Nuka Marki. Aap. Aamma ajugaarulooqattaarpoq unammisaminut assut utoqqallaalluni. Ja, tassa oqalunnitsinni pitsaasiartorpoq, Victori allaanngilaq uunnakkiartortoq. 13-8. Kisianni assut pikkorinarpara una Alberta Northimioq. Suu, teknikki. Tassa qujanartumik illersorteqalaarpoq Kalaallit Nunaat. Suu. Iluatsinnaguli. Sungiusarnikuugaluarpara ima dropperaangatta droppertaqqorlugu. Ila. Ajunngilaq. Tulliani coacherumaarpara. Meeqqami ila ima tullissaani unammilerpat, unammitinnagu illit sungiusaasorigamikit ulluinnarni siunnersulaarsinnaajumaarpat. Suu, taamaaliorsinnaavoq. Aamma sungiusaasorput, qallunaat sungiusaasuat oqarput imaattoq, ikiutaasinnaasunga tassani. Aappi. Aatsaat aallartipput. Suu. Kisianni assut pikkoripput. Una teknikkiissaarpoq assut imaattoq. Albertamioq. Ataasiarluni arsaq naanaaramiuk Victorip pisarivaa ingerlaannaq dropperluni. Immaqa aamma anisoq tigusaraluarpaa. Pointinnippormi. 12-16. Sisamat. Victor serverpoq. Tassa Tamakku naanaartarami. Lorpigassani ulorianartumik. Smashiassanngorlugu pisoortarami. Kisianni ajunngilaq. 13-16. Tassa taanna aasimiat droppi kakkaffigisaa immaqa sungiusaasuat oqarfigisinnaagaluarpaa taakku piareersimalaartarput. 14-17. Malunnarpoq. Alivoq. 14-17. 15-17. Takuat. Marluinnanngorpoq. Suu, første sætimi. Imaat. Naleqqiullugu. Assist smashigassani. Aami. Smashi uku oplagti. Smashigassaagamik. Oqarfigilaarumappunmi. Smashigassartassagai. Ja, aappaatigullu aamma pingaaruteqarpoq una Victor ajugaanissaa. Ima, ingerlaqqinnissaa kalaallit. Marlunnik finalemiittuutitaqarusukkunik. Victor tassani ajugaaguni nummer 1-iusussagaluarmi imaattumik. Puljemini. Aap. Suu, taava kalaaleqatinik naaperiaannaavaa ila. Suu. Semifinal. Ja, semifinalimi. Suu. Tassa uanga pitsaanerpaatittarakku. Kalaaliinnaat vinnerinngorsimasut. Ja. Angulerpaami 18-19. Kisianni kukkuallakkuni aappaa 20-qataannaavoq. Matchbolt. Tassa piareersimasussaavoq tassani droppeqqammissaani. Massakkullu matchbolt. Dhruv Patel 2018-imi siuaqqavoq. Kisianni spikkorit taanna. Uja. Victor ajorsarpoq 21-18. Aallartinngitsoortutut uanga isigaara imaattoq. Immaqa kampi siulleq annilaanganeq aamma peqqutaasimassaaq. Suu. Aatsaallu siullerpaamik Arctic Winter Gamesimi unammeqataalluni Victori imaassinnaavoq taanna peqqutaasimasoq. Suu. Tassa Dhruv Patel Alberta North ajugaavoq Victorimut. Kisianni tamarmik ingerlaqqilluarsinnaapput semifinalikkut. Taama. Tassa. Immaqa iluatsillugu unammisut tullissaat utaqqitillugit eqqaalaarutsigit massakkut ukua unammiartortut nunami allamiut taavalu aamma kalaallit assigiinngissutaat ima sungiusarsimanermi holdeqatigiit tamarmik eqqaasaqarsinnaavit arlaatigut assigiinngissutaat sunaasinnaassanersoq. Malunnartorujussuuvoq makkua pikkorissusaat ilaat tassa ima sungiusaasoqarsimannginnamik, tassalu suli kalaallisut taasarparput TP Bankangreb qallunaatut. Aap. TP Bankangreb suli atortarai. Aap. Tassa taanna imaat sungiusaasoqannginnera imaat peqqutaanerpaasarpoq. Match number 59 is in over. Saimata Simeoni from Nunavik, Quebec, won without a match. Aamma allanartuutiga. Aamma kalaallit aamma massakkut. 25. Okay. On court number 4. Ja. Match 61, male singles juvenile. Unikkaangatangu kommenteriunnaannginnartassuusi. Ah, okay. Taavalu aallartikkaangatta. Ja, ja, okay. Nunavut against Angutivik Berthelsen from Greenland. It is court number 4. Umpire is Ove Hansen. Olav Hansen. Victor aallartinngitsoorpoq, ha? Jeg tror, han er pisse nervøs. Nej, han har aldrig været spændt. Det er jo nok. Det er bare ærgerligt, hvis de skal møde hinanden. Vi mødes tidligt. Ja? Vi mødes tidligt. Ja. Jo. Eller så skal han tabe med vilje. De to. Så kommer jeg og laver den her. Ligesom kineserne. Kineserne til OL. Så. Har du nogle resultater af de der år? On court number 2, match 16, female singles juvenile. Caitlin Mooney from Yukon against Kennedy Tokota from Alberta North. It was court number 2. Umpire is Heinrich Møller. On court number 5, match 62, male singles juvenile, Aaron Kwon from Alberta North against Akash Yadav, North from Northwest Territories, and it was court number 5. Umpire is Benjamin Kling. Ippi. Ippi. Holder folk væk. Det er skidesmart. Det er skidesmart, hvis der er sådan en ledning, så kan de holde folk væk. KS. Asimana, KS. Og det er sjovt ved det, at folk de forstår slet ikke. Det er skide sjovt. Det er sådan noget, man kan grine af. Det er sådan noget, man skal grine af. Jeg håber, du bliver glad, når du får din kaffe. Hold din kæft. What? Det er jordbær. KS 11. KS 11. Ja, massakkut aakkua unammilerput. Ungasinneq ateqarpoq Jenny Audla, Nunavut. Taava Kalaallit Nunaanninngaanneersoq Angutivik Berthelsen. Tassa Kalaallit Nunaat. Suminngaanneernersoq eqqaassagutsigu tassa Kangaatsiaminngaanneersuuvoq. Klubbialu ateqarluni KS 11. Tassa aamma taasinnaavarput ima GM-ermata assut tupaallatitsisimasup KS 11 Kangaatsiarmiut, allaat aamma Angutivik grønlandsmesterinngorsimalluni singlemi. Tassa massakkut ilimagilluinnarpara ajugaanissaa teknikkimik kalaallit pitsaanerulaarmata. Aamma taasinnaavara imaattoq nunamormiut pikkorissinerusimasut. Aap. Unammisaleqqaarmata eqqaamagakkit pikkorippallaanngitsut. Kisianni massakkut ajunngillat. Tassa massakkut 2-2. Tassa eqqissivilluni forspillingeriarlugu arsaq tiguaa. 3-2. Arsaq anisoq 4-2. Taasinnaavara Victorikkut Angutivillu GM-imi finalemi unammisimammata. Tassanilu Angutivik Berthelsen grønlandsmesterinngorsimalluni sætini pingasuni. Oo, tassa massakkut timigaluarpoq. Droppi angumerinagu. Torralluillugu Hofsmasserpaa. 6-4. Saam pissanganassaaq sineriammi. Unammissat isiginnaarlugit kalaaleqatigut. Taamaappoq. Seniortorpa. 5-6. Ja, 6. Soorlu Angutivik eqqissivallaalaartoq. Kisianni aatsaat aallartipput, Maasnauk kissaatigeqqaalaarpaa. Tassa aallartinnerliorluni uuminartorujussuuvoq. Ilaannikkut sunissarluunniit ajornartarluni. Kisianni tassa piareersimajuaannarluni unammigaanni pitsaanerpaavoq. Massakkullu ajornanngilluinnartumik pointinnappoq. 9-6. Immaqa tamakku. Taangajappakkaluunniit servepalaat piareersimanngitsut ulorianalaarami. Takisooq imaluunniit naatsoq. Aap. 10-7. 8-10. Taassumaarput una Jenny Audla nunamormiu ullaaq unammereersoq. Kampi siulleq ajorsarpaa. Kisianni massakkut Angutivik siuaqqavoq 11-8. Kisianni taakku kampit siulliit assut annilaanganartarami, soorlu uangaluunniit unammisarallarama aamma tassa kampit siulliit tassa ajornarpaarpaasartut iluamik aallartittutut misiginngikkaanni. Aap. Sungiusarluni allaanerugami. Suu. Ingammik aamma nalusat. Nalusat. Unammissallugit periaasii allaanerujussuit. Unammillugit tassa uminartorujussuit. Aap. Massakkut 11-8. Sætti siulleq. Inga Audla. Aappaatigut mikisunnguugaluarluni assut. Pikkorinarpara uanga. Qujanartumik aamma Nunagummiut pikkorissimappat soorlu illoqarnittut. Suu tassa oqareerpunga aamma kineseriarpasittumik arnamik sungiusaasoqartoq assut pikkorippasittoq isumaqarlugu unammeqataasussaq. Qujanartumik sungiusaasuat. For the participants' information, the program is half an hour Angutivi ahead of the scheduled plan. So just have attention for your time when you're playing. Arlaanniluunniit, arlaannik nuussinnaasuuppat. Assut pikkorissorujussuartut pisinnaagaluarput, pikkorissinnaanerujussuuvoq talenteqarami. Tassa una ulluinnarni soorlu inersimasunilluunniit sungiusaqassagaluaruni tassa aamma siunissaqarluarpoq. Suu. Nassaarammi siunertarigaa taanna. Kisianni assut massakkut malunnalaarpoq imaattoq spilletræningeqanngitsut, kamptræningeqanngitsut. Aap. Kukkutaaqattaarpassi. Aap. Ilaannikkut tassa torrallaariataartartut. 16-12. Seqquinertum siuaqqavoq. 13-16. Uku piareerpata Nukamak imaannissaat. Taanna frisparkiartorlugu. Wheelchair. Taava Arctic Winter Games qanorimuus. TBS Arctic Winter Games. Ja, tassa massakkut kukkunerit ajornanngitsut, aamma nukarliugamik ajornanngitsut kukkusaqattaarpaat kampit siulliullutik. Kisianni massakkut 14-18. Pissanganarsissanngilaq. Suu, ilimagassaminngaanniit naligiinnerupput. Suu. Aamma. Ima ilimagiarpiarsimanngikkaluarpaat taamaattoq. Unammissallugu taama pikkoritsigisut. Tassami taanna ulorianartortaa ima ajugaareerluni iserluni ilaa. Suu. Qujanartumik siuarpoq 19-16. Assut kukkusaqattaarpoq Jenny. 20-16. Sætbold. Oj, immaqa piareerluni, aa. Suu. Torrak. Ai, ai, ai. Aamma tassa pinnguarpallaalaarluni ulorianartarami. Suu. Immaqa uanga sungiusaasuusugut ajorissagaluarpara. Angujartorpaa ulorianarsiartorpoq 18-20. Tassilua piareersimanngitsoorluni. Angumerinngitsoorpaa. 19-20. Ataasinnguaq. 20. 21-19. Nå, pissanganarsilaaruaat. Pisariaqanngitsumik immaqa pointinnatseqattaarpaa. Tassa sungiusaasup oqarfigisariaqassavaa. Pinnguarpallaaqqunagu. Suu. Ippi. Kalaallinik sungiusaasuuvoq aamma. Aamma tassa iluatsikkumaarpoq aallartikkunik. Ajugaarujussuartalerumaarpoq. Kisianni assut ukua kampit siulliit assut sakkortupput. Programmi allanngorteqattaarsimavoq imaattoq, kinguaattoormata. Eqqaamasakka malillugit immaqa marluk pingasoriarlugit imaattoq programmi allanngortippoq. Aap. Kalaallillu top seedigaasarsimallutik. Taakkua seederneri aalajangerneqartarput imaattoq kikkut kingullermik Arctic Winter Gameseqarneranni ajugaasimanersut. Soorlu kalaallit 1-2-iusimappata. Taava seederneqassapput 1-2-tut. Ukiut marluk qaangiukkaluartut. Tassami taanna Kalaallit Nunaata ilisarnaatigivaa Arctic Winter Games eqqarsaatigissagutsigu tassa badmintoni Kalaallit Nunaat assorsuaq ingerlalluartarpoq ukiuni kingullerni immaqaluunniit ilaasaleqqaarmatali. Tassani ingerlalluartuaannaavipput. Taava pikkorissusaa eqqarsaatigissagutsigit ilaatigut uanga malugiarpara soorlu allaninngaanneersut qanoq pikkoritsiginersut holdeqatigiillutik assigiinngissusaat, ilaatigut annertusartoq. Kisianni kalaallit soorlu tamarmik ilaasut sungiusarluarsimasut. Taamaappa? Suu, tassa taamaattarpoq suu. Ima ingammik uku angajulliit imaattoq, Nukamarkikkut Tokikkullu assut ima ingerlalluarput aamma ajugaarulooqattaarput. Taava ukua inuusuttuaqqat immaqa annilaaginersoq pillugu imaluunniit, unamminerit ikippallaat peqqutaallutik, naligiinnerupput. Soorlu Alberta North aamma una nunamormiu massakkut, 2-1-imi siuarput ilaa. Aap. Tamakku, kukkunerit pisariaqanngitsut immaqa tigusoortarpaat imminut, upperinnginnerpillu. Massakkut siuarpoq 4-1. Tassa uanga isumaqavippunga sungiusaasuussuuguma oqassagaluarpunga. Qummoortinniarsariarlugu. Smashertillugit imaattoq. Qanoq oqartarpat fladespilliunngitsumik ilaa. Aap. Uku sukkavallaamik aamma unammilluni ajoraa. Soorlu takusinnaavarput Angutivik, smashigissorujussuusoq. Aamma taama qullarteriarlugu, iluamik tigoriarlugu qullarteriarlugu smasherlugu. Aap. Taakkua taktikkiusorujussuupput. Makkua ila takusinnaavarput massakkut sakkortoorujussuarmik smasheqartut. Suu. Pointinnappormi 4-6. Kisianni malunnarpoq assut kukkunerit amerlasoorparparpissuusut. Suu, aamma. Kikkulluunniit taava ima massa inuusuttuaqqanut unammisut. Suu, aamma uanga tassa Victoria Dude maluginiarpara aamma. Ulluinnarni badmintonertariaasini. Tiunngitsooraa. Tiunngitsooraa suli. Kingusinaarlunilu. Kisianni tassa ima ingerlaqqeriaannaapput. Ja, 8-5. On court number 3, match number 63, male singles juvenile. Assut teknikkiup tassuuna. Against Riley Locke from Alaska. On court 3, umpire Torben Sørensen. Assut, powerhåndiatigut tiuniarsarisarpaa. Aap. Uanga sungiusaasutut assut round head atorniarsarisarpara. Tassa Bauhane atorpallaarnagu. Bauhane atorpallaarnagu. Aap. Tassa aamma uani oqarfigissagaluarpara dropperit ila asuli takisuumik imaattornagu. Aap. Utertinnagu. Ajunngilaq, 8-9. Jenny Outlap torrallappaa, 10-8. Tassa takusinnaavarput smashigissorujussuusoq. Match number 64, male singles juvenile. 11-8. Michael Betts from Yukon against Stefan Messier from Northwest Territories. 11-8-nik siuaqqajallarpoq. Alice Lippert. Tassa immaqa qanoq angutivik oqarfigissagaluarpat sungiusaasuusugut. Tassa uanga oqarfigissagaluarpara, sukataarnerulaartariaqassasoq uanga isumaga malillugu eqqissavallaalaarpoq massakkut angutivik. Tassami pikkorissuugami immaqa unammisani isaasalerlugu naakkiuallaarnagu sukataariaruni qaangipallariaannaavaa. Suu. Aamma annilaangalaarsimassaaq. Suu. Qeratallinilu. Suu. Kisianni tassa. Ila. Tamarmik ikkuteriataartarput, iluatseriataartarput. Suu. Tassa una soorlu smashigassani ila smashinngilaa. Kisianni torrallavillugu toortorpaa. Tassa tamakku sapinngisamik smashit kukkutaarpaa benarbejdini kukkugamiuk. Aap. Saksertussaalluni malinnaanngitsoormata. Smashi aatsaat iluatsinngilaq. Massakkut iluatsippaa. 10-12. Tassami ukua unamminerat aamma pissanganalaarpoq ila imaariaannaagami, kalaaleqatigiit semifinalimi imaassinnaavoq naaperiataartut aat. Suu, tassa taamaatsillugu massakkut angutivik ajorsanngippat. Ajoraluartumik tassa semifinalimi naapittussaassapput. Uku kampit sinneri annilaanganannginnamik. Aap. Kisianni ajunngilaq siuarpoq. Angutivik siuarpoq, 13-12. Torrallavillugu. Lortorpaa. Netsiminngaanniit. Tassa Bauhaniippoq. 15-12. Takuat 8-11-minngaanniit 16-12-imut siuarpoq. 16-12-imut. Skal bruge min stol. 17-12. On court number 2, match number 65. Tassa takusinnaavarsi massakkut assut smashi ingerlalerput. Elijah Lukti from Qallunaatoorlugu flat spillerunnaarami. Quebec against Peter Hinz from Alaska. 13-18. Umpire Christian Degn. Taava finterlugu. 19-erpoq, 19-13. Kisianni tassa inuusuttuaqqat taktikkimut aamma sungiusagassarujussuugamik ilikkartuulikkut sunngitsuaqqamik ajugaapallaassinnaasassagaluarpoq. Suu. Kisianni massakkut siuaqqavoq 20-18. 21 pilivippoq. Assut annaattaqattaarpaa. Oj, qeqqartuussooq. 21-14. Ja. Tassa 11-minngaanniit, 11-8-minngaanniit 21-14-imut. Kinguaqqagaluarluni tassa aappassaalu 11 kingorna unammeqqimmata tassa immaqa sungiusaasuata naviulaarsimagunaramiuk tassa ingerlalluarpallattoq quanartumik. Suu tassa ajugaavoq, 21-14 anden sætimi Angutivik Berthelsen, Kalaallit Nunaat. Tassa makku maluginialaarpakka. Unammisartuaqqat ilaat assut inuusuttuararsuit ilaapput. Suu. Tassa uani fjernsynimi isiginnaarnitsinni uninngaallarnitsinni saninniippoq Kalaallit Nunaanni sinnerlugu unammeqataasoq Milka Brønlund. Milka, tikilluarit. Qujanaq. Illit qassissaa Arctic Winter Gamesimi massakkut unammeqataavit? Marloriaq. Marloriaq. Aappi. Arctic Winter Gamesimi unammeqataalluni immaqa oqaluttualaarsinnaavat. Ja. Misigineqami ittarpa? Siullermik ilaaleramma pissangalaartorujussuusimavunga imaattorli qanormaa. Tassa inuit nutaat naapinnissaat. Taamaaliorlugu tassa imaattumik Fairbanksimut apuukkatta nuanninaarpara. Aappi. Inuit kikkut tamarmik oqaluunnialersattut tassa paasiniaalluta immitsinnut. Taamaaleriarlutalu tassa pinsinik Saqqarmiunut paarlaassorluta. Aap. Taavalu tassa ineqatit nutaat tassa kalaaleqatit aamma ilikkarlugit kammalaatitaaqqorluni allamiuninngaanniillu. Taavalu aamma tassa, nå, sprogligt. Ja, aamma tuluttut. Ja, tuluttut. Oqalunnermi aamma iluaqutaasarsimassaaq ilissi. Tassa siuariartornaasorluni taava tassa ilikkarusoqqinnerulluni. Taavalu tassa, qanormaa taasarpaat. Inuttitut oqalunniartartut taama paasillutik kalaallisut assigiingajaariarlugit. Aappi. Suu. Massakkut illit ullumikkut unammineq siulleq, ulloq siulleq eqqarsaatigissagutsigu ullumikkut qanoq ingerlavit? Ajunngitsorujuuvunga. Kanaakkut annialaaraluarlunga, fysioterapeutip ikioraminga malunniunnaarpara. Taava unammilluaqaangalu aallartinnini soorunalimi pissangaluarlunga. Aappi. Kisianni suli ajorsinngilanga. Unammineq siulleq tassa taamaattarsimassavarmi aasiit. Suu. Pissangaqqaalaarluni. Suu. Aallartinngilaat taanna paarutilaariarluni. Aappi. Aallarteriarluni. Ja. Massakkut illit maani Nuummi atuarpit? Suu. GU-mi atuarpunga. Aap. Sorleq linjaq? Nå, GUX-i idrætslinjaani ukiut sisamaanni. Tassa imaappoq atuarnerpit saniatigut tassa qujanartumik timersorluarsinnaavutit aamma. Suu. Ullaakkut trænertarluta pisarpunga. Aap. Una AWG aallartitsinnagu sungiusarluarsimassaasummi aasiit ilissi? Suu. Ilaasussat. Suu. Soorunami ullut tamaasa. Sapaatip akunnera tallimaariarpat insorneraangat tassa sukataartarpugut. Aap. Sungiusarluta imaanngitsoq tamatigut tamaavissortarluta kisianni aaqqitassaaqqat aaqqinniarsarinnaavillugit arriitsunnguamik ingerlarujoorluta. Taavalu arsaaqqat sukkasuut soorlu multiboltit arsaaqqat ikattut ingerlallugit baanimi benarbejde, kondition, aap, tamakku. Illit suli inuusuttunnguavit imaattoq. qanoq takorloorpiuk suli arlaannut aallarlutit Danmarkimilluunniit imaluunniit una badmintonertarnera qanoq takorloorpiuk siunissami atortassallugu? Takorloorpara Danmarkimut nuussallunga naluara qaqugussanersoq badmintonmi ingerlallunga. Taamaaliorlugu Island Gamesimut aamma ilaarusuppunga AWG-mut utoqqaavallaalerusoq. Suu, tassani ilissi inuusuttunnguit AWG ima utoqqaavallaaleraangassi AWG-mut taava soqutiginartortorujussuussaaq Island Gamesi tullissaani ilaaffigissassallugu. Suu. Suu. Tassa taanna siunertaralugu tassa massakkut sungiusaannaavipput. Aappi. Suu. Qujanarsuaq Milka, imaallaat paasisaqarfigilaarpatsigit oqaluttuutilaarlutalu qanoq ingerlagallarnerit ilaalu ilanngullugit. Suu. Suu. Qujanaq. Qujanaq, Oliver. Ingerlalluarna. Qujan. Suu, ja. Bye bye. Bye. Massakkut sannut ingippoq inuusuttoq alla. Tassa Nuka Mark Nielsen. Nuka Mark Nielsen, tikilluarit. Qujanaq. Illit aamma siullerpaamik ilaanngilaatit. Ja. Arctic Winter Gamesimi. Pingajussaa Arctic Winter Games ataani. Aappi. Taavalu tassa kingullerpaamik. Ja. Arctic Winter Gamesimi ilaavutit ukiutit pissutaallutik aat. Kisianni aamma illit oqaluttuassaqalaarunarputit ippassaq ilinnut nuannersorsuunarpoq. Sunaana ippassaq susoqarpa? Ippassaq ammaanersioratta erfalasumik paarsisooruna. Pilluarujussuarit. Tassa una peqqutaasimassaaq. Inuppassuit nalunngilaat Arctic Winter Gamesimi arlaleriarlutit aamma kuultinnannikuullutit. Ja. Massakkut Arctic Winter Gamesimi ilaaninni naggammik suna angorusuppiuk? Neriuutigivara, unamminik ajunngeriarpat kuultinik pingasunik pissarsissallugu. Aappi. Tassami imaassinnaavoq apeqqutiga una ippinnalaartoq kisianni ilimagivara tassa taamatut akissagimma. Tassa ilissimi ima inuusuttuususi amerlanerit tassa taanna ila angorusuttarparsi ajugaaniarnissaq. Aamma Arctic Winter Games kisimi ilaaffiginikuunanngilat. Aamma siorna aasakkut. Island Gamesimi ilaavunga. Inersimasuni. Match number 67, female singles toriartorninnut ilaasimassaaq. Ja. Lydia Bertina. Pissarsiaqarnaqaaq inersimasuni ilaasi. Against Bilua Peter. Tassani immaqa aamma malugisimassa inuusuttuminngaanniit inersimasunut toriataarluni, ilikkarnarlunilu aamma artornalaartarsimassaaq ilaatigut taava. Aap. Kisianni illit teknikki pigereerakku tassa ingerlaannariaruit takorloorpara aamma illit aallutilluassagit. Tassa taama takorloorneq, ja. Illit ullumikkut unamminerit qanoq ingerlappat? Unamminitit? Marloriarlugu unammivunga. Ajugaaffigivakka tamarmik, taava unnugu arfineq-marlunut kvartfinalissavunga. Kvartfinale, unnugu aallartissapput aappi. Taava semifinale unnunnerusukkut. Naa, ingerlalluartussaavit? Ata sisamanngorpat. Sisamanngorpat, aappi. Aap. Qujanassusiami. Massakkut illit sumi atuarpit arlaanni? Qaqortumi atuarpunga GU. Aappi. Taama nalunngisara aappaassakka malillugit massakkut Qaqortumi badmintonertartut amerlavallaanngillat, arlaatigut illit takorluugaqarpit arlaannut nuussanerlutit imaluunniit? Tassa takorluugaqarpallaanngilanga ajorinnginnakku. Aappi. Qaqortumi sungiusarneq. Aammalu atuarlutit Qaqortumi ilaa? Ja. Suu. GU-ppit? Ja. Aappi. Suu. Nuka Mark. Naluara arlaannik eqqartueqqilaassaagaluarnerlutik. Tassa eqqartugassaavoq. Suu. Qujanarujussuaq Nuka Mark Nielsen, apersulaarsinnaasimagakkit aamma qilanaarpugut suli malinnaaffigissallusi. Ja, uangalu qujanaq. Suu, qujanaq. Massakkut kikkut unammissanerput. Nunavik Quebecimiooq Lydia Kiataaniaq. Pilunnguaq Hegelundilu Paamiuninngaanneersoq. Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Makkunani ilunngavoq Pilunnguaq Hegelund. Massakkut 2-0-imik siuarpoq. Assut malunnarput kalaallit pikkorinnerungaatsiarpasissasut. Pisaritippasittuulaaraluarpoq kisianni anivoq 4-0. Smasherulorpaa. 5-0. On court number 3, match 68, female singles juvenile, Emily Huff from Alaska against Abigail Cuenca from Yukon. 1-5-imik. On court number 3, umpire Hans Nyberg. 6-1, Kalaallit Nunaat. Tassa Pilunnguaq aamma kingullermi Fairbanksimi unammeqataavoq Arctic Winter Gamesiminnga 2014-imi. Medaljanngaatsiarlunilu, aa? Suu, medaljanngaatsiarlunilu. Arlallit kuultit tamakkerunarpai. Tassa aamma grønlandsmesteriusaqattaartarpoq assut pikkorippoq. Paamiormiut aamma inuusuttunik suluartartut amerlagaat pikkorissut Paamiormiut. Suu. Aamma taasinnaavarput GM-eriassagat Paamiuni inuusuttuaqqat poorskip kingorna. Aappi. Massakkut siuaqqavoq 10-2. Qaarnerpaa. Pilunnguullu smasherlugu. 11-2. Aamma tassa saniani unammissut taasinnaavarput Victor ajugaasimasoq første sætti. Annilaanganalaartumik kinguaruluarsimariarluni. Første sæt ajugaavoq massakkut siuarsimalluni 13-4. Kisianni massakkut tassa Pilunnguaq ingerlalluarpasippoq aamma unammisaa pikkorujussuartut takusinnaagatsigit pikkorippallaanngitsoq. Suu. Tassa maluginiarsimassavarsi 11-raangamik minutsit ataaseq unikkallartartut sungiusaasut siunnersuisarlutillu sungiusaasut qanoq iliorpata ajunnginnerussanersoq. Suna tamaat sekundilersortarlugu aamma takusinnaavara. Suu. Ajunngilaartorujussuuvoq. Kisianni ingerlalluarluni assut uminarpoq 11-mi pausertussaalluni. Aappi. Kisianni ajunngilaq taamaassaaq. Akiulluarpoq Lydia. Pilunnguaq kukkutillugu. Torrallavillugu krydsdropperpaa. 12-3. Massakkut saninnut ilippoq Michael Kleist. Tassa GM-ip nalaani, Arctic Winter Games nalaani, Arctic Winter Games 2016. Dommerini refereetut inisseqqasoq. Michael Kleist, tikilluarit. Qujanaq. Illit refereetut imaattoqqan inissisimaneq qanoq isumaqarpa? Tassa Arctic Winter Gamesiminngaanniit piumaffigineqarnikuuvugut, dommerinik aqutsisussatut pissarsiussatut taavalu uanga toqqagaanikuuvunga. Taava uagut uanga dommerit akisussaaffigaakka. Kikkut qaqugukkukkut dommeriussanersut massakkut dommerbordiminngaanniit ingerlanneqarput taava semifinalimi anguteriarutta uanga kikkut unamminerit sorlerni aqutsisussanersut aalajangertussaassuakka. Taava aamma ukua allattaaviit piareeraangata misissorlugit atsiorlugit ingerlateqqittarpagut taavalu dommerit qanoq ingerlanersut aamma uanga nakkutigisussaavara. Taavalu arlaannik apeqqutissaqaruni imaluunniit aappaani unamminerup ingerlanerani pisoqaruni tassa uanga unamminermi tassani akisussaasuunertut inissisimavunga. Aappi. Pissanganangajassimassaaq aamma ilissinnut aqutsisuususi ulluni kingullerni nalunngilarput. Nuummi sila ajorsimasoq ilissinnut aqutsisuusunut qanoq kinguneqarsimava? Tassa uagut nalunnginnatsigu aatsaat ullumi unammineq aallartinniartoq taamaattumik ammaanersiornissamut piareersarnerit unnumanarnerpaatut taakkua ingerlaneq eqqarsaataassapput kisianni taakkutsitaa allaninngaanniit isumagineqarami uagut una unammineq badmintonertaa ingerlakkatsigu soorunami unammiat tamakkissanersoq pissanganartuutaavoq kisianni uani Match number 69, female singles juvenile. Dommerit tuluttut massakkut ingerlagamik taakkuupput aamma pissangatigilaarsimavaat qanoq ingerlaniarnersoq. Kisianni sungiusarnikuupput Ilulissarmiut Arctic Winter Gamesernissaanut aamma piareersarnikuupput allatulli sungiusarlutik tassani kredsmesterskaberitta tuluttut dommeriuseqattaarnikuupput taavalu maani illillu Torben Sørensenilu Islandiliartinnikuuvoq kattuffimmi sinnerlugu tassanilu aamma tuluttut dommeriartortillugit taamaattumik tuluttut ingerlatsinissaq massakkut sungiusimallugu taasinnaavarput. Aappi. Tassami malunnarpoq dommeriusut tamarmik Kalaallit Nunaanninngaanneersuusut una Arctic Winter Games 2016 nalaani ila. Tassa Arctic Winter Games Committeeminngaanniit piumaffigineqarnikuuvugut dommerinik toqqaassalluta taava aamma oqaatigineqaraluarpoq nunanut allaninngaanniit takkuttoqassasoq kisianni takkuttoqanngilaq kisianni naammattunik dommereqarpugut aamma Benjamin Grimm bordtennisertunit dommeriusartoq aamma badmintonimi dommeriugami aqagulu aatsaat taakkua aallartittussaariaramik iluatsillugu maani nammineq kajumissutsinik atorlugu dommeriunissani ilaasinnaanersoq aperivoq soorunami qutsavigalugu ilaatipparput. Taamaattumik aqqanilinnik ullumikkut dommereqarpugut. Massakkullu Hans illit maaniipputit taama Pinia peqataalernerani quliullutik paarlakaallutik ingerlaarput massakkut. Aappi. Aammami ilinnut aamma tulluusimaarnarsimassaaq. Nunami allaminngaanniit dommerinut takkuttoqartussaannginnaaq pissutigalugu Kalaallit Nunaanninngaanniit dommerinik pissarsisinnaasimagasi. Soorunami tulluusimaarnarpoq kattuffik sinnerlugu taamannak amerlatigisunik dommereqaratta nunatsinni aamma tuluttut ingerlatsisinnaasunik taama amerlatigisunik peqarnerput tulluusimaarnarpoq. On court number 2, match 71, female singles juvenile, Saimata Simeoni from Massakkut una Nunavut, Quebec. Ullumikkut unamminerit aallartinneri 40, Eqqarsaatigilaassagutsigu illit qanoq nalunarsinnaavigit? On court number 2. Tassa ullaap tungaa, umpire Ole Jacobsen. Angajulliit unammeqattaarput ualup mannalu nukarliit unammisaqattaarlutik piffissaq eqqorlugu aallartippugut. Aamma sungiusaasut unammineri, sungiusaasut ataatsimiinnerani oqaluttuuppagut qanoq unammeriaaseqarniarnerluta, tassa Cup 2000 atorlugu unammeriaaseq ingerlanneqarpoq. Taavalu massakkut ualup manna niviarsiaqqat ilaat imaluunniit tikinnissaat taamaatsinnarnikuugami siuaqqangaatsiarpugut, taamaattumik massakkut piariingajalerpugut, ullumikkut puljani unammisut piariilerput unnummullu ingerlaqqittut taakkua arfineq-marlunni aallartissallutik. Qujanaq. Aakkua massakkut tassa uterfigeqqilaassagutsigit unammisut. Tassa Pilunnguaq Hegelund Paamiuninngaanniit aappassaa massakkut Arctic Winter Gamesimi ilaavoq. Aamma taanna malunnarpoq taakkua aappassaani imaluunniit nukamaakki pingajussaani Arctic Winter Gamesimi peqataanerat unamminerani malugineqarsinnaavoq ukua Angutivikkut Victorilu aatsaat peqataaqqaarnerat aallarteqqaarami pissanganarnerat takusinnaanikuuarput, kisianni uani Pilunnguaq Hegelundi unammilluartorujuulluni ingerlavoq. Ukua siuaqqangaatsiarput, T3-mi siuaqqavoq, taavalu iiliverunik pausertussaassallutik, tassanilu Victoria Rafaelsen Aasianninngaanniit holdederitut tikisitarput ikioriartussavaat landstræneri Rune Svenningsen ilagalugu. Tassa Rune siorna atsioqatigiinnikkut landstræneerinngornikuuvoq, ukioq mannalu Arctic Winter Gamesernera iluatsillugu maani peqataatillutigu. Nalinginnaasumik Arctic Winter Gamesimut landstrænerit Danmarkimi najugaqartut ilaatittanngilagut Arctic Winter Gamesimut. Kisianni massakkut taanna inuusuttut ingerlariaqqinnissaannut tunngatillugu ingammik angajulliit iluatigalugu maani peqataavoq, massakkut takusinnaavarput Northern Quebeciminngaanniit sungiusaasuat unammiartoq Lydia Kiataaginnaq ikioriartoraa, tassanilu iilivernermut periarfissaqarput 60 sekundi, taava dommeri oqaruni 20 sekundinnanngortoq baaniminngaanniit sungiusaasut anillassapput, taavalu ingerlaqqissinnaanngorpoq. Pilunnguaq 11-3-mi siuaqqalluni aallartitsilerpoq. On court number 5, match number 72. Female singles juvenile. Anna Lelland from Nuuk against Kennedy Turcotte from Alberta North. On court number 5. Umpire Tassa Paamiuni aamma GM-ertoqarnerata nalaani fjernsynimiikkaangatta oqaluttuarisarnikuuarput Paamiuni ukiuni kingullerni qasuaallutik anguniagaqarlutik pinikuugamik taannalu siunissami sumut angusaqarsinnaanerlutik eqqartorneqarnerani Paamiuni oqartarnikuupput immaqa ukiut tallimat matuma siorna ukiut pingasut qaangiuppata GM-imi finalertoqassaaq, taava ukiut sisamat qaangiuppata Arctic Winter Gamesimi peqataasoqassaaq, tassanilu siusinaarlutik ukiut marluk matuma siorna Pilunnguakkut Miinannguarlu Arctic Winter Gamesimi peqataaqqaarnikuupput. Tassa taannalu klubbiminni suliniutiginikuusaat taamaalilluni takutitsilluarnermi inerneqarallarpoq. Taava aamma siunissami seniorimut ingerlariaqqinneranni pissanganassaaq qanoq pisoqarumaarnersoq, kisianni massakkut takusinnaavarput Pilunnguaq 6-15-imik siuaqqasoq. Taakkualu ilaasortagut ikiliartoraluartut pitsaasut suli taamanna pitsaatigisatut taasariaqarput, uanilu Pilunnguaq tassa naammassinissaminnut ajugaanissaminnut sisamaannarnik pointinik amigaateqalerpoq. Aappaata unioraa 18-5. Uani unamminerit tassa kingulleq Pilunnguaq kvartfinalemi angutissaaq, tassanilu pulje 3-mi toonngortoq Miinannguup unammisaata ilai unammisussaassuaa eqqaameqqissaanngilara sorliunersoq unamminerneraa kisianni Miinannguarlu Pilunnguarlu kvartfinalemi naavinnavianngillat Miinannguaq puljeminnut ajugaasimariarami imaluunniit ajugaanissaa ilimanarsereerami uanilu Pilunnguaq unamminermi aappaa tassa ajugaaluppaa 20-6. Taamaalilluni 21-6-imi ajugaavoq puljemilu etsinngorluni ingerlaqqillugu kvartfinalimut taannalu unnummut pissooq unammineq nummer 85. Taanna unnugu qulaaluaqeqqa puljeminngaanniit kvartfinalemi ingerlaqqinnera singlemi ingerlassaaq. Taavalu aqagu double aallartissuagut. Massakkullu tassa unamminerit kingulliit ingerlanneqarlutik naammassilivippugut halv en time angajulliutilluta. Taava unnummut aallarteqqissuugut arfineq-marlunut angajulliit ingerlaqqinnerat taakkua aallartissutigissuagut taavalu nukarliit ingerlaqqinnerat naammassissutigissallugu taavalu aqagu qulaaluanuusoraara unammineq doublit aallartissapput. Aqagu qulaaluanut Inussivimmi ingerlaqqissuugut iserneq akeqanngilaq Nuummiut isaaniaritsi tassa doublit pissanganartut aqagu ingerlaqqissuugut. Aappi. Mika Kleist, qujanaq paasissutissanik assigiinngitsunillu maani apersulaarninni ilaasinnaasimagavit. Qujanaq. Taava uagut unissuugut. Aallakaatitseqqinnavianngilaq. Tassa ima ullumikkut unamminerit, imaluunniit ualermanna unamminerit ilimagisaminngaanniit sukkanerusumik ingerlammata taamaammat aallakaatitsineq 45 minutsit sivikilligamikku. Taamaammat qujavugut ualermanna suloqarnermut unammisut isiginnaaqataasinnaasimagassi, tassa imaakkamiuna sisamanngorpat finalertunut aatsaat aallakaatitsissaasimagaluaramik kisianni Nuummi silarlutaartarnera pissutaalluni unamminerit ilaanni kinguartikkamikkit taamaammat qujanartumik taamatut oqarsinnaagutta imaallaat suloqartut unammisut takulaarpasi aamma. Qujanaq ualermanna takoqqikkumaarpugut.